دما خوش ببینرین هجا ایرو سوهیه که طباخ آنگو روژا داویجم ها طباخ 2022 بویر و گشتن هری سرکی و هری بالکش ین کور سناسر جهانی رو دانه میجاره کردن حول بدن دنوا 20 دقیقه چین جهانی ده جواره پیشکش بکن. لناوا عراقی مترسیه که زیده سروره هرچه قاسی دنگی چکان راوستیا به لی اتمسفره که آلوز هیا لیدر تفجیرات صدر بانک لی چارچوه هم آهنگی کرکو جبر کسین هاتنه کشتن لولات شین راگهنه گرویه که جی پیکنینه اوی حتی ببن دجمنی وان هم وقتی وی که جی سرک وزیر عراقی کازمی گوت گر روش وها دوام بکه اوی دز جه ارکا سرک وزیر تیه برده. جده 2019 و عراق روژن خوی هری زحمت در باز دکه. شفتاری و روژ دریجن. لولات مترسیا در کتنا شرکی نافخویی ده هر کلیه ده خواده ده هیس کرن. پایتخت بغداجی بویه ناونده آلوزیه. دیده مکه گوالیگری صدر لسر داخواسا لیدر خوابگریان مالین خواه روش آورته بداوی بو. لی هم وقتی به تقینک بالکش لنزی بغدارو دا. مدیای عراق راگهاند گوماینک لباجارو که تمیه یه لباکور بغدای دواسایت که حجد شعبی ده تقیه. لگوری هاتی راگهاندن ده انجام ده چکدارکی حجد شعبی هاتیه کشتن و سیجی برین داربونه. بالکش ایرو لحرما جادریه یا بغدای جی مراسم سه چکدارن حجد شعبی ین دروژن در بازبوی ده هاتن کشتن ده هبو. مراسم با مدبونا سروک گشتی یا عصایب اهل الحق قیس علی بیک هات. دوخوا پیشاندان و گوهری شرکی دم کرده سی کس هاتن کشتن و نزیک 700 جیبرین دار بون. فهي ليست بثورة أصلاً. ولن أقول بعد الآن إنها ثورة. پشتی وی دو پشتی سروک تفجر صدر مقتدى صدر بانگلا علیگرین خوکر گووکشن و داوی لچالاکیا خوبینن. أنا الآن أنتقد ثورة التيار الصدري. مؤلم في الصميم ما طالعناه من دم عراقي. سروکمار عراق برهم صالح جی ابهل وسط صدر وکا گاوکا گرینگ یاجبو ولات بنا سکر. فدم أبنائنا غالي ومشاهد الأمس هزت نفوس كل العراق. دبینا برده صدر جبو کسین هاتنه کشتن خواست شین ورا راگهاندن. صالح محمد عراقی گووکا وزیر سروک تفجر صدر مقتدى صدر تیناسین لسر مالپرا خویا تویتر پیامک نو درباره کسین دخوا پیشاندان داوید هاتن کشتن ده بلاف کر. صالح محمد وها گوت اگر چارچوبه هماهنگی جبو کسین دبویرن داوی لهرما کس ده هاتن کشتن شینه راگهاندن جی ایرو پیوه به همو آوایی و دجمنه ما یکم بن. ام هنجی داخوازا خواه یا جوینا پارلمنتویه و پیکانینا حکومت ده دوام دکن. وانت معزف فوق الماء سأقوم بخطوتي الأخلاقية والوطنية بإعلان خلو المنصب في الوقت المناسب. هم وقتی وان بویران جی سروک وزیر عراق مصطفى کاظمی پیامک نو درکد. کاظمی تکلداری روشال ولاد داخویان یک داو گوت اگر آلوزی و ناکوکین لعراق دوام بکن از دست جی وظیفه خو بردم. جبو سرکفتنا دیالوگ جی پیوستی بالهف کرنا آلیان هیا. شبابنا لماذا ومن أجل ماذا وبأي ذنب. دشری لوکرانه ده مترسیا نوکلیری هینا جی زیده جبرویه که سانترالا نوکلیریا زاپاروژا دروژا و سرکه یا شری لولاد ده جی خوهینا دیگره آژانس انرژی اتمی یا نافنتوی جبو دسپیکرنا لیکولنیا که لسانترالی بری خدا حریمی. ریوبری گشتی یه آژانس رافیل مارینا گروسی بریا کسردانا سانترالا نوکلیریا زاپاروژا بکه لپایتخت کیوی داخلینی دا روشنموانان. گروسی دیار کرد که او هیوی دیکن که لأوکراینی وکی سازیا چاودری یا لزاپاروژه میسیونه که دائمی آوا بکه و گوت اف اپراسیون پر تولی هون ام دچن حرمین شهر ام دچن
آخا داگیرکری او اف ندیاره جبو وی گارانتی پیوز دیگه ما اف یک بدست خست او نها ام بر به زپاروژه ایوادچن شاندیا آژانسیا به سروکاتیا گروسی جبول سانترال نوکلیریا زپاروژا لیکولینی بکه لأوکراینیه سانترالا نابوری لباشور روشتاتی اوکراینیه ده همان دمیده سانترالا نوکلیریا هری مزن یا اوروپاییه سانترالا کو 6 راکتور نوکلیری لیهنه ده ساعت ده خودی کپاسیته یا هلبرین الکتریکی یا 5700 مگاوایتانه ده همان دمیده جسدی 20 الکتریکا گشتی اوکراینی ده هلبرینه سانترال چاری آداری جالیه روسیه و هات بو کنترل کرن ل دردورا سانترال کو نهاد بن کنترل ارتشا روسیه دیگه ایریشین به توبان پیکتین اوکراین و روسیه جی جوان ایریشان هفدو تاوان باردکن بالهر بنیزبونا دمسالا زوستان را روسیا چکا انرژیا لدیج اوروپای هین زیده تر بکاردینه شرکت انرژی یا روسیه گازپروم به هنجتا خباتین لی کلینکرین او چیکرنی بو سی روژان شاندنا گازا خوازی یا لالمانیا راوستاند آلمانیا بریارا گازپرومی وکه ده تکنیک ده نای فیم کرن بناف کرد. سوقیات خطا بوریا نورد استریم یک کو گازا خوزایی روسیای در باسی آلمانیای دکر جبو دمکی هاترا وستاندن. کمپانیا انرژی یا روسیای گاز پروم دیار کرد کو سوقیات گازی جبر پرزگریکان هاتیا راوستاندن. گاز پروم بریان هجرای گشتیر راگهاند بو کو بروواجی لینهرینا ده روژیه یا مهابوری و ویجار سوقیات خواه راوستینه. دداخویانیا گاز پروم یا 19 طبقه ها داین ها دیار کرن. بوجسی و یک طبقه حتا دوی ایلونه هرگینا غازا خوزایی یا جبر تمیر کرنا خطا نورد استریم یک و بی سکناندن. گاز پروم دیار دیگه کلینرینا لسر یکینه یا کمپریسوره دوی هر هزار دمجمیران وره دوباره کرن. برپرسین آلمانیای جی دبیشن بریارا گاز پروم وکی تکنیکی نای فهم کرن شیرو وکر. آلمانیا هشیاری دا که اف یک دکاره بحنجه تکدن آجبو بکار آنینا شاندنا گازا خوزایی جالی موسکوی و وکه مترسی لسر اوروپایی. روسیای سوقیتا گازی یا جخطا بوریا نورد استریم یک دماها حزیران دا جسادی چل و ماها بوری جی جسادی 20 کم کر. اف کم کرن جی بحنجه خباتین لینیرینی پیک آنی. بردف که کرملینه دیمیترو پاسکوف ده گوت یکانه سدما راوستاندنا شاندنا گازا خوزایی پرزگیرکن تکنیکی ین جبر طولین لدیجی روسیای نه. پاسکوف دیار کر کو جزاین لسر روسیا هاتن سپاندن ریناتن کو خبات نورمال ین لینیرینی و تامیر کرنه بینه کرن. گاز پروم کو دبن کنترولا دولتا روسیای دیا دوه راگهان دبو کو توی جزاین ولاتین روژابایی دشش مهن دسپیکا سال 2022 ده قزانجین راکوره بدست خستیه. شرکت راگهاند کو دما نافبوری ده 2.5 تریلیون روبله نزدیکی 41.6 میلیارد یورو قزنج کریه. بلبینرین هجا سروکی داوی یکیتیا سوویتی مر سروکی داوی یکیتیا سوویتی میخائیل گورباچوف ده نوتو یک سالیا خود کوچا داوی کر. گورباچوف کو به رفورمین خو شری سار بداوی آنی یک جگرینترین کسایتین سیاسی یند 100 سالا بیستانده بو. میخائیل گورباچوف لروژاوا وکه میماری نزیکبونا لهف آروژاوا روژلاد دهات پیناسه کرن. لروسیای جی وکه برپرسیاری کاوسا پشتی هلوشاندنا یکیتیا سوفیاتان دهات دیتن. گورباچوف سال 1991 خوشیجانا سیاسی وکشاند بو. میخائیل گورباچوف دسپیک بو سکرتری گشتی یه کمیته ناوندی پارتیا کمونیست آیکیتیا سوفیاتان پشتره بو سروک وزیر و هری داوی بو سروک دولت. گورباچوف دمک دریج به نخوشیه که گران بو. لگوری اجنس نوچیان یان روس، گورباچوف سی طباخ روژا سشمه لنخوشخانه کلینیک آناوندی یا لموسکوی جیان خوش دستا. گورباچوف گو هزن روژاوای گلکی جی حزد گرن، پشتی گو خوش جیان سیاسی وکشاند بیدنگ ما.
لروسیایê li gorî rapersiyekî sibata 2017 ji aliyê înstitûya Levada ve hate amadekirin, ji beşdaran tenê ji sedî heftan gotin. Ew hermetê nîşanî lîderê dawî yê Yekîtiya Sovyatan Gorbaçov dide. Gorbaçov sala 1990 xelata aştiyê ya Nobilê stand. Piştî şerê Efxan û Sovyetê yên sala 1979 1989 ji aliyê Ewropa û Amerîkayê ve weke şerîkê nêzîkbûna li hev a rojava rojhilat dihate pênasekirin. Di dema piştî Sovyetan de jî fikrekî cuda serwer bû. Weke berpirsê kawusa li nava Sovyetê û ya piştî Sovyetê tê dîtin. 2022 года пройдет Serokê Rusya Vladimir Putin jî dibêje hilweşîna Yekîtiya Sovyetê ji ber teslîmiyeta Gorbaçov ala rojava pêk hat. Gorbaçov bi xwe jî ev qebûl kir. Di gulana 2016 de ji rojnameya Sunday Times re axivî got: Mîna min piraniya Rûsan ji nû be restораnsiyona Yekîtiya Sovyetê naxwazin. Lêbelê ji hilweşîna wê poşmanin. Gorbaçov baş pê zanîbû got Amerîkî bi vê yekekê xweş bû. Ev nerîn di heman demê de wî nêzî Vladimir Putin jî dike. Putin hilweşîna Yekîtiya Sovyatan weke mezintirîn felaketa jeopolîtîk a sed sala bîstî pênase dike. Gorbaçov dem bi dem Putin rexne kiribe jî sala 2014 girêdana Qirmê ya Rûsyayê re pîroz kiribû. Di dema rêveberiya xwe de ji ber astengiyên ku li ber azadiyê danî, bîranîneke nebaş li pey xwe hişt. Gorbaçov di duê adara sala 1931 de li gundê Brîvolanya yê Stavropolê ji dayîk bû, got ev herêm qadeke çiyayî ya li Bakurê Qefqasyayê ye. Ew mîna bavê xwe cotkar bû. Welatên Ewropa bi rêbazên cuda dijberiya xwe ya li pêşberî êrişa Rûsyê ya li ser Ukraynayê nîşan didin, herî dawî bi rûxandina bîr û peykerên serdema Sovyetê yên li seranserê Ewropa û bi taybet li welatên Baltîkê tê protestokirin, Moskov jî vê yekê bi barbarî binav dike û dibêje wê berdêla vê bêdayîn. Nîşane û abîdeyên di serdema Sovyetê de yek bi yek ji nava Ewropayê têne rakirin. Ev yek jî piştî êrişa Rûsya ya li ser Ukrayna weke pêngaveke helwestê berfireh hebû. Ev der vexçeyeke li paytexit Latonya Rîgayê ye. Ev nîşaneya ku weke bîranîneke ya Sovyetê di sala 1944 de dihate dîtin. Hefteya borî hate rûxandin. Abîdeya 8 metre bilind ji ber hevoka 5 burcên ku bi 3 stêrkên mezin ên Sovyetê hatine xemilandin pêktê. Bi çepik û qêrîna şahiyê hate hilweşandin. Beşeka abîdeyê li parka serkeftinê kete hewza li dora girava peykerê. Çend roj berê kopyaya tankeke Sovyetê ya bi stêrka sor a komünîst bi vînç hat rakirin û birin mûzexaneya Estonyayê. Li ser abîdeya ku ji bo bîranîna leşkerên Sovyetê yên ku Estonya ji Almanya Nazî rizgar kirin, dema şerê cîhanê yê duyem de hatiye çêkirin. Ev kopyeke tanka It-34 a bi stêrka Sovyeta sor e. Ev yek ji wan 400 tank abîde an sembolên li welê te ku biryara rakirina wan hatiye dayîn. Bi mehanel li Polonya, Lîtvanya û Komara Çekê abîdeyên artêşa sor têne hilweşandin. Abîdeyên ku gelek weke sembolên zordestiya berê dibînin û bi ramana paqijkirina dereng têne rakirin. Şerê Rûsyayê li ser Ukraynayê hêzeke zêde da van welatan ku abîdeyên Sovyetê yên mayî li welatê ku bêtirî 30 sal ye serxwebûna xwestandine hilweşîne. Ev welat niha endamên NATO û Yekîtiya Ewropayê ne. Her wiha alîgirên tund ên Ukrayna li dijî Rûsyayê ne. Dema ku serdema komünîst bidawî bû, Lîtonya, Lîtvanya, Estonya serxwebûna xwe ji Yekîtiya Sovyetê bi dest xist. Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê du hilweşandina abîdeyên Sovyetê yên li welatên Baltîk şermezar kir û ev yek barbarî bînav kir. Her wiha Moskow daxuyaniyeke da û tê de gev li Lîtonya, Lîtvanya, Estonya xwar ku bi tedbîrên tolîn danîsîn.
ددمک کو رژیما سرکماری ترکیه به دزی او تالانی دروژا و ولاد دیا اردوغان جاره کدن دخوازه هست نجات پرستی بکاربینه اردوغان جبو وی پلانا خواجی ایریشی یونانستان کر شفی رژیما ترکیه اردوغان درباره آتینای دا گوتنین توند کروگات یونانستان نه دواری سیاسی آبوری او نه جی دواری لشکری ده نه هفسنگی وانه. Di nava rojên dawiyê de carekedin belgeyên dizî û talana rejîma AKP li welat pêk tîne derketin. Di demekê ku li hemberî muxalif daxwaza lêpirsînê dikin de, şefê rejîma Tirkiye Recep Tayyip Erdogan carekedin di nava hestên gurkirina nijadperestiyê de ye. Hiç şüphesiz güncellenen siyasi coğrafya beraberinde yenilenen Erdogan di axaftina xwe ya merasîma siyê tebaxê hate darxistin de êrişî Yunanistanê kir. Erdogan got, Yunanistan ne muxatabê me yê siyasî, aborî û leşkerî ye. Ew ne di hevsengiya me de ye. Erdogan yê ji bo xurtkirina hestên nijadperestiyê Yunanistan kira armanco got. Weke sed saleke berê emniyeta rast a kesên ku îro jî bi karanîna Yunanistanê hewl didin dem û enerjiya welatê me winda bikin dizanin. Yunanistanê bi zêdebûna helwesta xwe ya dijminatiyê ku dest pê kir gef li hevalbendekî NATO xwariye. Erdogan careke din ji ber balafirên F-35 yên Amerîka nedaye wan bertek nîşanda. Wezareta Parastina Neteweya Tirkiye daxuyand ku balafirên wan yên li Derya Ege û Rojhilatê Derya Spî ji aliyê pergala parastina hewayî İssê-Sid a Yunanistanê ve hatine tacîzkirin. Hat diyarkirin ku F-16 ên girêdayî fermandariya Hêza Hewayî Tirkiye di dema firînên xwe yên li qada hewayî ya nav Neteweyî de bi pergala parastina hewayî ya İssê-Sid ya Yunanistanê li girava girîtê bi cih kirî hatin tacîzkirin. Komara Qubrusê piştî nerazîbûnên Tirkiye 1999 li şûna Qubrusê sîstema İssê-Sid a Rûsyayê li girava girîtê ya Yunanistanê bi cih kiribû. جمعه هزیرانê ve baranên mosûnê bandoreke zêde li Pakistanê dikin bi baranên dijwariyên dawiyê re bilan çuya ziyanê li peyê xwe heştê gelek giran bû ji ber lêhiyê heta niha 1162 kes mirine û pêwîstî bi aliyêkariyeke zêde jî heye. Pakistanê ji ber bilindbûna biha û metirsiya krîza xwarinê ji Îran û Efxanistanê pêwîstiyên jiyanê dikire. Li gorî raporên medya neteweyî barana zêde û piştre lêhiyê li walêt bandor li hilberîna zebze û berheman jî kiriye. Piştî civîna ku li Wezareta Bazirganiyê hate li darxistin rayadarên Pakistanê ji bo ku daxwaz û rêgirtina li krîza xwarinê biryar da ji Efxanistan û Îranê bacan û pêvazan bikirin. Rayadaran diyar kirin ku wê heta sê mehên pêş kêmaniyên heyî peyda bikin û rê nedin bilindbûna nirxên pêwîstiyên jiyanî. Ji ber lêhiya dawî li welêt bihayê pîvaz û bacanan 3-4 qatan zêde bû. Ji ber barana Mosunê ya ku ji çardeyê Hezîranê ve li Pakistanê bi bandore 1162 kes mirin û 3 milyon û 400 kes jî ji ber baran û lêhiyê mexdûr bûne. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres jî li ser guherîna avhewayê hişyarî de û dest nîşan kir ku li Pakistanê nîşaneyên destpêkê yên karasatên mezin jî xuya dikin. Li nava Derya Spî rê li ber trajediyekî hate girtin keştiya rizgariyê ya Geo Brands ji Derya Spî 235 koçberên di nava deryayê de asîma bûn xelas kir. Bijîşkên Sinûrenas îro daxuyaniyek weşandin. Di daxuyanê de hate diyarkirin ku keştiya wan ji bo rizgarkirin û alîkariya koçber û penaberên li Derya Spî di sê rojeyên dawiyê de 61 jê zarok bi giştî 235 koçber rizgarkirin. Xebatkarên rizgarkirinê 245 kes rizgarkirina û diyarkirin ev kes 5 rojin di nava deryayê de asîma bûn. Beriyan ha bi hefteyekê keştiyeke ku 85 koçberên Kurd têde bûn qasî 12 saetan li Derya Egeyê asîma bûn û piştre jî ev koçberên ku piraniya wan ji başûr û Rojhilatê Kurdistanê bûn hatin xelaskirin.
ولی بینرین هجان و چین ملور بداوی بون هر شاد و بختار بن